Shalom, jemaat Tuhan yang terkasih. Puji Tuhan, kita dapat berkumpul kembali pada malam hari ini untuk melaksanakan ibadah pertemuan seminggu sekali, terkhusus sektor 2. Sebelum kita mulai, saya akan bacakan susunan ibadah pada malam hari ini dan yang bertugas. Votum yang akan dibawakan oleh Bapak Sintua N.S. Damanik. Lalu kita akan bernyanyi mandoding humbani Haleluya nomor 304, ayat 1 das humbani ayat 3. Sibasaon na iboan paragenda. Kusai mandoding use humbani Haleluya nomor 446, ayat 1 das husi ayat na paduahon. Ambilan na iboanon Bapa Sintua Gomgom Sitompul. Mandoding use humbani Haleluya nomor 111, ayat 1 das humbani ayat na patoluhon. Tonggo sapaat na iboanon Inang Sintua Hileria boru Saragi. Mandoding use humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 das humbani ayat na paduahon. Tonggo na iboanon oleh suhut. Na berikutnya mandoding humbani Haleluya nomor 480, ayat 1 das humbani ayat 4, irik Patumpu Galangan, tonggo pasu-pasu. Jadi sebelum kita masuk ke dalam votum, kami berikan kepada tuan rumah untuk ada, jika ada doa-doa, pokok-pokok doa yang akan dibawakan dalam doa syafaat pada malam hari ini, kami berikan kesempatan. Terima kasih. Ya, mungkin kita bisa membuat doa orang tua, lalu si Michael yang sedang sakit juga. Begitu juga dengan, ya, persekolahan anak-anak GKPS Pontianak, itulah. Makasih. Dari kita yang hadir pada malam hari ini, jika ada pokok-pokok doa yang akan dibawakan dalam doa syafaat malam hari ini, boleh disampaikan. Baik, akan dirangkum oleh Inang Sintua untuk tonggo syafaat. Kita masuk ke dalam votum. Iya, paima masuk hita bani votum tene. Domma ikirim hanami hu WA-ta be, ai ma Psalmen 136. Ase boi ibuka hita. Sonang hita, buka hita ma partonggoanta ibagas bodari on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, pakon tanoh on. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata, sisada Naibata, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen sahapsi halongangan banggal, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaran, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paerbang tanoh i atas ni bah, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon kasih ma nasiam bani Naibata i surga, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkab Ham ma hauhuron nami be, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparibagaskon hataMu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding hita. Kuria. Kuria ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 304 ayat 1, 2 pakon 3. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Tangar hita ma hata ni Naibata atap pe ayat ambilan untuk hari Minggu, ai ma na tartulis bani Lukas 15 ayat 11 das hubani 32. Limbaga pasal anak na magou. Dob ai nini ma use, adong ma dua anak ni sada halak. Gabe ihatahon sianggian ai ma dompak bapani ai: Bapa, bere ham ma bangku humbani arta in, na sahira parbagiananku. Jadi ibagihon ma artani ai bani sidea. Anjaha seng pala piga ari i pudini ai, ipatumpu sianggian ai ma haganup parbagiananni ai. Dob ai laho ma ia hu nagori na daoh, anjaha ijai ma iparbois-bois artani ai marhitei goluh na so marrantei. Dob iboiskon haganupan ai, masa ma lohei maninting i nagori ai, anjaha ia pe mulak ma marhahurangan. Jadi laho ma ia tondok bani sada halak parnagori ai, gabe isuruh ma ia marmahan babui hu jumani. Ipindo uhurni do manggoki boltokni bani hulit-hulit ni indahan ni babui ai, tapi seng dong na mamberesi bani. Jadi ipaulak ma uhurni hu bagas, nini ma: Bueini in gajian ni Bapa, na marlobih-lobih bani sipanganon, hape ahu matei gayuran do ijon. Misir mando ahu marayak bapa, huhatahon ma hubani, Ham bapa, domma mardosa ahu hu nagori atas ampa bamu. Seng talup be ahu goranon anakmu, bahen ham ma ahu songon sada halak gajian bamu. Jadi misir ma ia marayak bapani ai, tapi daoh ope ia, domma itatap bapani ai ia, gabe maidop ma uhurni, marlintun ma ia manjumpahkonsi, irohop ma ia anjaha isum ma. Marsahap ma anak ai bani, Ham bapa, domma mardosa ahu hu nagori atas ampa hubamu. Seng talup be goranon ahu anakmu. Tapi nini bapa ai ma dompak jabolonni, Boan hanima ma pakean sijengesan, anjaha pakeihon hanima ma ai bani. Bahen hanima ma sada tintin bani jari-jarini, ampa sipatu bani naheini. Alop hanima ma anak ni lombu na pinamumpur ai, anjaha sayat ma, ase mangan hita anjaha marmalas ni uhur. Ai na dob matei do anakkon gabe mulak manggoluh, na dob magou do ia gabe jumpah use. Jadi marmalas ni uhur ma sidea. Tapi i juma do anak ni sikahanan ai. Jadi rohkonsi ia dohor hun rumah, ibogei ma sora ni musik ampa na manortor. Gabe idilo ma sahalak humbani jabolon ai, ipapangkei ma atap aha do na masa. Jadi nini ma hubani, Domma roh anggimu. Jadi isayat bapanta do lombu pinamumpur ai, halani jorgit do ia mulak. Jadi marah ma ia, anjaha seng ra roh hu rumah, gabe roh ma bapani mangajarisi. Tapi nini ma mambalosi bapani ai, Martahun-tahun ma ahu mambalosi ham, anjaha seng ongga hulangkar parentahmu. Tapi anak ni hambing pe lang ongga ibere ham bangku, ase marmalas ni uhur ahu ampa huan-huanku. Hape rohkonsi anakmu na mamboiskon artamu rap pakon boru jalang, gabe isayat ham do anak ni lombu na pinamumpur in. Jadi nini ma hubani, Ambia, tongtong do ho rap pakon ahu, anjaha haganup na dong bangku in, ho do simadasi. Tapi patut do hita marmalas ni uhur, anjaha marmegah-megah, ai na dob matei do anggimon gabe manggoluh, anjaha na dob magou do ia gabe jumpah. Sonai ma dasni, martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskon. Amen. Kuria ni Tuhan, na tamarutang ma hata ni Tuhan, na iboban Bapa Sintua Gomgom Sitompul, mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat na paduahon. Mari kita satu di dalam doa. Dengan ketulusan hati dan kerendahan hati kami, Tuhan, kami memuji dan bersyukur atas segala anugerah dan kebaikan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, atas segala kebaikan yang Tuhan limpahkan di dalam kehidupan kami sepanjang hari ini. Teristimewa, Tuhan, kami umat-Mu ada berada di rumah keluarga kami, bersekutu, mau memuji dan menyembah di Kau. Sebentar, Tuhan, kami mau mendengar firman-Mu. Biarlah, Tuhan, hati dan pikiran kami senantiasa Tuhan yang menguasai dan mampukan kami, Tuhan, untuk memahami, agar kami, Tuhan, bisa melakukan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Berkati kami, Tuhan, dan urapi setiap hati dan bibir kami mau mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Bapak Ibu yang terkasih, yang diberkati Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan yang mau menyapa kita pada malam hari ini diambil dari kitab Yeremia 3 ayat 14 sampai ayat 18. Kita membacanya secara responsoria, hanami membaca ayat genap, nasiam Bapa Inang membaca ayat na ganjil. Yeremia 3 ayat 14 sampai 18. Kita baca dalam bahasa kita, bahasa Simalungun. Mulak ma ale anak na marbalik, nini Jahowa, ai Ahu do tuan nima, sihol buatonku do humbannima sahalak humbani sada huta, anjaha dua halak humbani sada marga, anjaha boanonku do hanima hu Sion. Anjaha anggo martamba anjaha margargar ma hanima i nagori in, nini Jahowa, bani ari ai sembe sahapkonon ni halak pasal poti parpadanan ni Jahowa, sembe taringat ai ibagas uhur, atap ingat-ingaton ai, sembe magouan pasal ai barang paulion ai. Bani panorang ai ipadomu ginompar ni Juda ma dirini bani ginompar ni Israel, anjaha rap sidea mulak hun utara, hun tanoh na dob hubere gabe parbagianan ni ompung nima. Ai ma dasna. Kami baca di dalam bahasa Indonesia. Umat yang akan datang di Sion, kembalilah, hai anak-anak yang murtad. Demikianlah firman Tuhan, karena Aku telah menjadi Tuhan atas kamu. Aku akan mengambil kamu seorang dari setiap kota dan dua orang dari setiap keluarga, dan akan membawa kamu ke Sion. Aku akan mengangkat bagimu gembala-gembala yang sesuai dengan hati-Ku, Mereka akan mengembalakan kamu dengan pengetahuan dan pengertian. Apabila pada masa itu kamu bertambah banyak dan beranak cucu di negeri ini, demikianlah firman Tuhan, maka orang tidak lagi akan berbicara tentang tabut perjanjian Tuhan. Itu tidak lagi akan timbul dalam hati dan tidak lagi akan diingat orang. Orang tidak lagi akan mencarinya atau membuatnya kembali. Pada waktu itu Yerusalem akan disebut takhta Tuhan, dan segala bangsa akan berkumpul ke sana demi nama Tuhan ke Yerusalem, dan mereka tidak lagi akan bertingkah langka menurut kedegilan hatinya yang jahat. Pada masa itu, kaum Yehuda akan pergi kepada kaum Israel, dan mereka akan datang bersama-sama dari negeri utara ke negeri yang telah Kubagikan kepada nenek moyangmu menjadi milik pusaka. Shalom Bapak Inang, terutama untuk Bapak Michael dan pariban kami, Mama Michael, itu juga untuk Bapak Inang di rumah ini. Terima kasih hanami ucapkan atas kesediaan Bapak Inang memberikan tempat buat persekutuan kita di malam hari ini, di mana kita sektor 2 mengadakan kebaktian, dan cuaca memang tidak begitu bagus, tapi karena kerinduan kita mau sama-sama mau belajar lewat firman Tuhan, kita meluangkan waktu kita dan puji Tuhan kita semua diberkati. Latar belakang Nabi Jeremia. Jeremia bernubuat pada masa sebelum dan sesudah kejatuhan Yerusalem, sekitar abad ke-7 sampai abad ke-6 sebelum Masehi. Kitab Jeremia pasal 2 dan sampai pasal 6 berisi seruan pertobatan bagi Israel dan Yehuda yang murtad karena penyembahan berhala. Dan pada pasal ketiga secara khusus menggambarkan Israel dan Yehuda sebagai istri tidak setia yang meninggalkan kasih Allah. Bapak Inang, lewat kitab Jeremia, secara khusus Jeremia 3 ayat 14 sampai 18, Tuhan menyapa kita dan mengingatkan kita. Dalam situasi apa pun yang terjadi di dunia ini, kasih setia Tuhan tak akan pernah habis. Dia selalu setia mengasihi, memberkati, dan situasi apa pun yang kita alami, kasih Allah, kasih yang merangkul. Sesudah umat mengalami murka Allah karena Israel berjalan jauh dari kehendak Tuhan, mereka sering menyakiti hati Tuhan. Mereka melakukan penyembahan-penyembahan berhala. Mereka sering menduakan Tuhan dan tidak melakukan hal-hal yang selalu diajarkan atau yang diharapkan oleh Tuhan Allah Bapa kita. Nabi Jeremia menunjukkan harapan bahwa Tuhan akan akan menebus dan merangkul Israel untuk hidup dalam kebenaran. Hidup yang berbalik dan bertobat dari dosa. Bapa inang, na maposo dan anak sekolah minggu, kitab Jeremia 3:14 sampai 18 menggambarkan bentuk panggilan. Kita dipanggil Tuhan untuk melakukan yang terbaik. Tuhan mau memulihkan kehidupan dan pembaharuan yang dilakukan Tuhan atas bangsa Israel, pemulihan pribadi, pemulihan kepemimpinan, pemimpin yang menyenangkan hati Tuhan, pemulihan persekutuan, dan umat akan berhimpun di Jerusalem atau disebut Sion. Jerusalem menjadi pusat takhta Tuhan, dan di sana bersatu Yehuda dan Israel. Pemulihan dan pembaruan dari Tuhan meliputi totalitas kehidupan. Karena begitu besar kasih Allah dengan bangsa Israel, Dia tidak setengah-setengah memberikan pembaharuan atau pemulihan, tapi totalitas kasih Kristus benar-benar merangkul Israel, sungguhpun mereka sering melakukan hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan. Atas pembaruan, Israel bebas dari murka, Israel menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Bapa inang yang terkasih di dalam Yesus Kristus, kita boleh menggambarkan atau sering kehidupan kita seperti Israel. Banyak melakukan dosa, berbohong, melalaikan tugas, mengambil yang bukan hak kita. Kita kurang setia beribadah, dan itu sering kita anggap suatu hal yang biasa. Tapi Bapa Inang, ketika kita selama ini banyak memiliki pergumulan ataupun kita sering lalai di dalam menjalankan tugas, secara khusus kita majelis, lewat firman Tuhan ini, biarlah kasih semangat kita sebagai jemaat Tuhan, semangat yang selalu bersukacita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan kita sangat menyadari di dalam kehidupan ini bahwa tidak ada dosa kecil, batu kecil dalam sepatu itu pun kita keluarkan karena mengganggu perjalanan kita. Bapa Inang yang dikasihi Tuhan, lewat firman Tuhan yang kita dengar pada malam hari ini, yang sama-sama kita belajar dan sama-sama kita merenungkannya, Tuhan berseru kepada kita semua, kembalilah kepada Tuhan, agar jangan kita menjadi anak yang hilang. Tuhan selalu menantikan umat-Nya yang hendak bertobat, dan Dia selalu mengampuni segala perbuatan yang pernah dilakukan umat-Nya, seperti Tuhan menempatkan bangsa Israel di Kanaan untuk menjadi berkat bagi segala bangsa. Demikianlah kita sekalian untuk menjadi berkat di sektor 2 ini, di gereja, bahkan di negara kita, bangsa Indonesia ini. Kita jadikanlah hidup kita masing-masing untuk menyenangkan hati Tuhan. Pertobatan selalu diawali dari sikap kesadaran dan panggilan dari Tuhan. Berserah pada Tuhan agar kemuliaan-Nya terbesar, agar kemuliaan-Nya nyata dan rencana-Nya digenapi melalui perilaku, tindakan, dan tingkah laku kita sebagai kita yang mengenal Tuhan. Sukacita terbesar bukan pada berkat materi yang kita miliki, tapi pada pemulihan relasi dengan Allah. Allah adalah Bapa yang menunggu anak-anak-Nya pulang dalam pertobatan. Ketika kita, Bapak Inang, menyadari banyak hal yang kita lakukan di dalam kehidupan ini, tentu kita menjadi bukan umat atau anak-anak yang hilang seperti topik mingguan kita. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Jadi, kita tidak ada yang mau menjadi anak yang hilang. Kita semua mau diberkati Tuhan dan kita mau tetap mengiring Tuhan sampai selama-lamanya. Terpujilah Tuhan. Demikianlah firman Tuhan menyapa kita. Jadilah kita pembawa berkat di tengah-tengah kehidupan kita ini dan mau menyebarkan atau melakukan hal yang terbaik di dalam kehidupan kita. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, terima kasih Tuhan atas segala kebaikan-Mu. Lewat firman-Mu Tuhan, Engkau mengingatkan kami ketika kami pun Tuhan melakukan hal-hal yang salah di dalam kehidupan ini. Tapi karena Engkau adalah pemilik kasih yang begitu besar, di dalam keberdosaan kami pun Tuhan, di dalam ketidaktaatan kami pun Tuhan, tapi kasih Kristus selalu merangkul setiap kehidupan kami. Bapa di sorga, mampukan kami Tuhan untuk melakukan yang sesuai dengan perintah-Mu ya Tuhan, agar kami semakin melihat bahwa Tuhan sungguh baik di dalam setiap kehidupan kami. Bapa di sorga, pada kesempatan ini pun Tuhan, kami membawa saudara kami di rumah ini Tuhan, yang memberikan rumah mereka menjadi tempat kami untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Berkatilah seluruh kehidupan mereka Tuhan, dan biarlah mereka Tuhan berjalan di dalam penyertaan Tuhan sampai selama-lamanya. Berkati kesehatannya, rezekinya, bahkan kesehatan anak-anaknya pun Tuhan berkati. Begitu juga Tuhan, Bapa Inang orang tua kami di rumah ini, di dalam usia tuanya Tuhan, Engkaulah senantiasa melawat mereka dan memberikan kekuatan, memberikan penghiburan, agar di masa tuanya mereka Tuhan tetap bersukacita. Sungguh pun Tuhan, kami memiliki banyak beban di dalam kehidupan ini, tapi kami percaya Tuhan Maha Pengasih dan Tuhan akan memberikan yang terbaik buat kehidupan kami. Berkati kami Tuhan secara khusus umat-Mu, jemaat-Mu sektor 2 Tuhan. Hamba berharap kepada-Mu dan berdoa Tuhan, ketika saudara kami pun tidak bisa bersama kami pada malam hari ini sama-sama memuji nama-Mu ya Tuhan, apapun halangan, apapun pekerjaan mereka. Biarlah Tuhan senantiasa memberkati setiap kehidupan kami. Terima kasih Bapa, dan sempurnakanlah Tuhan doa permohonan kami ini di dalam Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kuria ni Tuhan, lalu ibonon inang sintua, bila dia buru saragi ma hita ibagas togu sapaat, mandoding hita humbani Haleluya nomor 111, ayat 1, 2 pakon 3. Kita satukan hati kita, kita bersatu di dalam doa. Benar Tuhan, benar Bapa, biarlah kami tetap kembali kepada-Mu, karena Tuhan tetap setia bagi kami. Oleh karena itu kasih-Mu tetap setia kepada kami. Terima kasih Bapa untuk kasih setia-Mu yang senantiasa memberkati kami. Terima kasih Bapa, pada malam hari ini kami boleh ada di tempat ini Bapa, untuk mengadakan partonggoan kami, khususnya sektor 2. Tuhan, kami boleh berada di tempat ini oleh karena kasih setia Tuhan kepada kami. Kami boleh bersyukur kepada keluarga kami di tempat ini, Bapak Michael, Mama Michael yang telah membukakan pintu bagi kami, sehingga kepada saat ini kami boleh Bapa bersekutu, memanggil, memuji melalui kebenaran firman-Mu Bapa. Benar Bapa, firman-Mu selalu memberkati kami Bapa. Biarlah melalui kebenaran firman-Mu kami makin semakin dikuatkan Bapa. Tuhan Yesus yang baik, Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Pada saat ini kami mau menaikkan doa-doa syafaat kami pada malam hari ini, Bapa. Biarlah Engkau terlebih dahulu Engkau ampunkan kami, Bapa, segala dosa kami, Bapa, supaya kami boleh layak datang bersujud dan memanggil nama-Mu, Bapa. Ampuni kami, Bapa, terlebih dahulu. Biarlah berkat-berkat-Mu boleh melimpah kepada kami, terkhusus di tengah-tengah keluarga kami yang kami kasihi di tempat ini. Bapa yang baik, kami berdoa, Bapa, buat keluarga di rumah ini, khususnya Bapak Mikael, Mama Mikael, Bapa. Engkau juga memberkati mereka, Bapa, rumah tangga mereka, Bapa, menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Berkati setiap pekerjaan mereka, berkati setiap langkah mereka, Bapa. Di tengah-tengah rumah tangga mereka, Bapa, biarlah damai sejahtera-Mu yang senantiasa tetap memberkati mereka. Berkati juga anak-anak yang telah Kau titipkan di tengah-tengah keluarga mereka, Bapa. Terkhusus saat ini, Bapa, kami dengar Mikael dalam keadaan kurang enak badan, demam. Kami percaya, Tuhan, Engkau jamah dia, Engkau pulihkan dia, Bapa, melalui kuasa Roh Kudus-Mu, melalui makanan, minuman, obat yang dia konsumsi, dia boleh pulih kembali, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami percaya tiada yang mustahil bagi-Mu. Tuhan Maha Kuasa, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa, Bapa, buat orang tua kami yang kasihi di rumah ini, orang tua kami, Bapa, Bapa pakon Inang, Bapa, yang ada di rumah ini, Bapa. Tuhan juga memberkati mereka, Tuhan, di dalam ketuaan mereka, di dalam tubuh mereka yang lemah. Engkau senantiasa menguatkan mereka, Bapa. Terlebih Bapa yang sedang terbaring di dalam kelemahan tubuh, Bapa, kami percaya Tuhan menjamah tubuhnya. Tuhan memberkati dia, Bapa, melalui obat-obatan yang dia konsumsi, makanan yang dia konsumsi, apa pun itu, biarlah menjadi kekuatan di dalam tubuhnya. Di dalam tubuhnya yang lemah, Engkau pasti memberkati, menguatkan dia, Bapa. Kami percaya kuasa Roh Kudus-Mu yang senantiasa memberkati Bapa J.J. Silalahi, Bapa. Biar, Tuhan, di dalam tubuhnya yang lemah, Tuhan pasti menguatkan dia. Kami juga berdoa buat Inang yang kami kasihi. Engkau juga memberkati dia yang senantiasa tetap setia menjaga Bapa di rumah ini, Bapa. Walaupun di dalam tubuhnya yang lemah, kami percaya dia senantiasa tetap memberkati, dia senantiasa tetap menjaga orang tua Bapa di rumah ini dengan penuh kasih daripada-Mu. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kau berkati juga inang kami ini, Bapa, di dalam kelemahan tubuhnya, Bapa. Tuhan menguatkan dia, Bapa. Biarlah melalui kuasa Roh Kudus-Mu dia semakin dikuatkan, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa, Bapa, buat anak-anak parumaen yang jauh dari kami di tempat ini, yang jauh dari orang tua kami. Demikian juga hela pakon boru, sama dengan anak-anak pahompu yang jauh dari mereka di mana pun mereka berada. Kami tetap berdoa buat mereka, Bapa, biar Tuhan juga tetap menyertai mereka di dalam setiap aktivitas mereka, di dalam setiap pekerjaan mereka, di dalam setiap apa pun yang mereka lakukan. Tuhan selalu memberkati mereka. Walaupun berjauhan dari orang tua kami di tempat ini, Engkau tetap mempersatukan mereka di dalam kasih-Mu, Bapa. Demikian juga pendidikan anak-anak di dalam persekolahannya. Tuhan juga memberkati, Bapa. Biarlah Tuhan yang senantiasa tetap membimbing mereka di dalam persekolahan mereka. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa, Tuhan, buat seluruh jemaat-Mu GKPS Pontianak ini, Tuhan, terkhususnya kami di sektor 2 ini, Tuhan. Saat ini, Bapa, kami berada di tempat ini, partonggoan kami, walaupun tidak semuanya bisa hadir, tapi kami percaya Tuhan, melalui kehadiran kami pada saat ini beberapa orang, Tuhan sudah berada di tempat kami ini. Tuhan selalu berdiri di depan kami, Bapa. Terima kasih Tuhan, apa pun halangan mereka, biarlah Tuhan menggerakkan hati dan pikiran mereka, Bapa. Biar di minggu-minggu yang akan datang kami boleh bersama-sama beribadah, ibadah kami, partonggoan kami khususnya. Apabila mereka di dalam keadaan sakit, kurang enak badan, Tuhan juga memberkati mereka. Tuhan juga menguatkan mereka. Tuhan juga memberikan yang terbaik buat mereka, Bapa. Biarlah kami tetap Engkau berkati. Biarlah kami bersama-sama tetap memuliakan dan meninggikan nama-Mu, Bapa, di dalam setiap rumah tangga kami masing-masing. Kami berdoa juga buat anak-anak kami, seluruh jemaat-Mu GKPS ini, Bapa. Yang kecil, yang TK, SD, SMP, SMA, demikian juga perkuliahan, demikian juga yang sedang mencari pekerjaan, demikian juga yang sedang mencari jodoh. Engkau juga memberkati anak-anak kami yang dekat, yang jauh dari kami, Tuhan. Kami mau serahkan mereka ke dalam tangan-Mu, Bapa. Biarlah Engkau yang senantiasa tetap memberkati anak-anak kami, terkhususnya yang jauh dari kami, Bapa. Kami tidak bisa melihat satu persatu, tapi tangan Tuhan selalu memberkati mereka. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa buat acara pesta olob-olob kami nantinya untuk tanggal 28 Oktober ini. Tuhan, September ini, Bapa, kami mau serahkan juga segala acara kami. Apa pun acara yang kami lakukan, Bapa, itu adalah untuk kemuliaan nama-Mu, Bapa. Biarlah kami senantiasa tetap marolob-olob, Bapa, bersukacita, Bapa, untuk senantiasa memuji, memuliakan nama-Mu. Untuk kehadiran kami, Bapa, untuk pesta olob-olob kami ini, Bapa, biarlah kami boleh bersama-sama, Tuhan, seluruh jemaat-Mu GKPS. Demikian juga jemaat kami Persiapan Sintang, jemaat GKPS Singkawang, biarlah mereka juga boleh, Bapa, Engkau berkati, biarlah kami boleh bersama-sama merayakan pesta olob-olob resort kami di Kalimantan Barat ini, Bapa. Bersama-sama kami, Bapa, dengan penuh sehati sepikir untuk memuliakan nama-Mu. Berikan mereka kesehatan di perjalanan nanti menuju Pontianak ini. Biarlah mereka boleh sehat kembali di Pontianak ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Kami mau serahkan seluruh doa kami ini hanya ke dalam tangan-Mu. Inilah doa yang kami bawakan, Bapa, di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Engkau sempurnakan, Bapa. Terpuji, termulialah nama-Mu, Bapa, di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Paima tonggo humbani suhut, mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon 2. Jalhon Ham dalanku Tuhan, ase mardalan bani hasintongan-Mu, sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goran-Mu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki bani goluh sidalananki. Okas uluan siingkononki, na gabe solu bani pardalananki. Terima kasih. Mari kita semua kembali berdoa menghadap Tuhan. Selamat malam Bapa di surga, selamat malam Tuhan Yesus Kristus, selamat malam ya Allah Roh Kudus. Kembali ya Allah kami, kami datang, kami mengucap syukur buat penyertaan Tuhan, buat kasih setia Tuhan sampai pada malam hari ini. Kami boleh melakukan segala aktivitas kami. Biarlah apa yang telah kami lakukan dalam hari ini, Tuhan, dan hari-hari yang lalu, Engkau yang memberkati, Engkau yang menyempurnakan, dan biarlah semuanya untuk kemuliaan nama-Mu, dan kembali membangun kami agar kami semakin yakin dan teguh bahwa Tuhan yang kami sembah adalah Tuhan yang hidup, Tuhan yang berkarya, dan Tuhan yang berotoritas penuh di bumi dan di surga. Dan kami percaya, Tuhan, kami mau menyerahkan jemaat GKPS Pontianak ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhan melihat satu persatu keluarga, Tuhan yang memberkati, Tuhan yang selalu hadir dalam segala apa yang terjadi, baik suka maupun duka, baik sedih maupun senang, kami percaya Tuhan, kuasa-Mu yang kami harapkan, yang memberkati kami. Kami percaya Roh Kudus tidak tinggal diam. Kami percaya Roh Kudus menyertai kami sampai pada kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Dan kami percaya, kami menyerahkan saudara-saudara kami jemaat GKPS Pontianak yang sakit ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhan, kasih-Mu sangat besar, kasih-Mu sanggup untuk memulihkan. Tapi biarlah Tuhan, apapun yang terjadi, biarlah iman kami yang semakin bertumbuh dalam Engkau. Dan biarlah kami boleh bersukacita dalam penyakit kami, kami boleh bersorak-sorai karena kami masih hidup dan kami bisa memuji Tuhan. Tuhan, terima kasih buat jemaat GKPS Pontianak yang datang di kebaktian sektor. Biarlah Tuhan, Engkau yang memberkati kami di sini dan Engkau yang menyampaikan jemaat GKPS Pontianak pulang ke rumah masing-masing. Dalam perjalanan, Tuhan yang mengurapi, Tuhan yang menyertai, dan dalam hari-hari ke depan, biarlah Tuhan yang selalu bertakhta dan berotoritas dalam kehidupan kami satu persatu. Berkati juga Tuhan anak-anak GKPS Pontianak agar semakin bertumbuh dalam hikmat yang daripada Tuhan dan roh yang takut akan Tuhan. Dan biarlah mereka boleh menjadi busur-busur panah Tuhan untuk membangun negara kami Indonesia di hari ke depan. Terima kasih Tuhan, dosa kami yang besar, kami mohon ampun di hadapan Tuhan. Tuhan menyucikan, menguduskan dengan darah-Mu yang kudus, sehingga kami boleh layak untuk menjadi anak-anak Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan berserah. Amin. Mari kita kembali Haleluya nomor 480 ayat 1, 2, 3 pakon 4, irik patuduhon hita ma galanganta. Ondoskon hita ma galanganta humbani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na di nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabulakkon harajaonMu pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na di nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokah. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. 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 Horas ma hita. Shalom. Itu kan aku.